Okay. Bah attends, je vais passer sous un... Voilà, cette vidéo est à présent terminée, j'espère qu'elle vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à lâcher un petit pouce bleu et un commentaire. N'hésitez pas non plus à vous abonner si ce n'est déjà fait. J'ai également une petite pensée pour les tipeurs qui financent mon travail. Leur nom défile juste en bas de l'écran. N'hésitez pas à rejoindre leur rang si vous en avez l'envie et les moyens. Moi je vous fais un gros bisou et je vous dis à bientôt pour une prochaine vidéo. Ciao!